pakati pa maiko omwe dziko la Malawi ladulirana nawo malire monga Tanzania, Mozambique ndi Zambia. Tanzania ndi dziko limene likuchita bwino kwambiri pa nkhani ya zoyimbayimba. Funso nkumati, kodi top 5 ya oyimba aku Tanzania monga Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize ndi anzawo akupanga ndalama zingati pa mwezi kuchokera ku YouTube? Nanga top 5 ya oyimba aku Malawi kuno monga KOK, Dr. Namadingo, Lucius Banda ndi anzawo akupanga ndalama zingati pa YouTube pa mwezi? Pena munthu umatha kudziona ngati wafikapo nkusiya kulimbikira chifukwa chokuti sukudziwa kuti anzako afika mlingo otani. Lero Factory 265 Media iunika gapu yomwe ilipo pakati pa ndalama zomwe top 5 ya oyimba am'maiko awiriwa, Malawi ndi Tanzania, akupeza pa mwezi kuchokera ku YouTube. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi, osayiwalanso kupanga like ndi share video imeneyi. Top 5 imeneyi ndi ya oyimba amene akuchita bwino kwambiri pa YouTube, ndiye nkutheka kuti patokhala oyimba wina amene muganizira kuti akuyenera kupezeka nawo pa mndandanda umenewu. Koma ngati palibepo, dziwani kuti nthawi imwe tikupanga video imeneyi, performance ya mavideo yake pa YouTube sikufika pa akatswiri amene ali pa mndandanda umenewu. Mosataya nthawi tiyambe ndi pa number 5 ndipo tiyambire kuno kwathu ku Malawi. Pa number 5 pakupezeka Eli Njuchi. Eli Njuchi ali ndi subscribers pa YouTube okwana 101,000 ndipo iyeyu ndalama yochipatsetsa amene akupeza pa mwezi ndi $246 za ku America, zimene tikaziyika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 428,000 kwacha. Komanso ndalama yochulukitsitsa amene Eli Njuchi akupeza pa number 5 ndi $3,900, zimene tikasintha m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 6.7 million kwacha. Pamenepo ndi pa number 5. Tilowere ku Tanzania tikaonenso kuti pa number 5 pali zotani. Ku Tanzania pa number 5 pali Mbosso. Ameneyu ali ndi subscribers pa YouTube okwana 2.8 million, ndipo ndalama yochipatsetsa amene akupeza Mbosso kuchokera ku Tanzania pa mwezi ndi $1,800 za ku America, zimene tikazisintha kuno kwathu ku Malawi ndi 3.1 million kwacha imene akupeza pa mwezi. Komanso ndalama imene akupeza yochulukitsitsa pa number 5 Mbosso ameneyu akupeza $28,700 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 48.7 million kwacha. Pano tsopano tili pa number 4, ndipo pa number 4 tiyambirenso kuno kwathu ku Malawi. Pa number 4 pali Onesmus. Onesmus ameneyu wavuta kwambiri ndi nyimbo zake, makamaka ija Controller imene yaonekeranso ndithu ngakhale m'maiko ena. Onesmus ali ndi subscribers pa YouTube okwana 120,000, ndipo ndalama yochipatsetsa amene iyeyu akupeza pa mwezi ndi $300, zimene tikazisintha m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 521,000 kwacha pa mwezi pamenepo. Komanso ndalama yochulukitsitsa amene Onesmus akupeza pa mwezi ndi $4,800 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 8.3 million kwacha. Kuchoka ku Malawi tionenso pa number 4 ku Tanzania. Ku Tanzania pa number 4 pali katswiri uja otchuka kwambiri, Harmonize. Harmonize ali ndi subscriber okwana 4.8 million, ndipo ndalama imene akupeza yochipatsetsa pa mwezi Harmonize ndi $2,900 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 5 million kwacha pa mwezi pamenepo. Komanso ndalama yochulukitsitsa imene akupeza Harmonize pa mwezi ndi $46,200 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 80 million kwacha. Titsetsereke tifike pa number 3 tsopano, ndipo monga tuchitira nthawi zonse tikuyambira kuno kwathu ku Malawi. Pa number 3 pakupezeka Lucius Banda. Lucius Banda ali ndi subscribers pa YouTube okwana 105,000, ndipo Lucius Banda ndalama yochipatsetsa imene akupeza pa mwezi kuchokera ku YouTube ndi $333 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 579,000 kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene Lucius Banda akupeza pa mwezi ndi $5,300 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 9.2 million kwacha. Kuchoka pa number 3 ku Malawi tipite ku number 3 ku Tanzania. Kumeneku kuli Rayvanny pa number 3. Iyeyu ali ndi subscribers okwana 5.3 million, ndipo Rayvanny ndalama yochipatsetsa imene akupeza pa mwezi kuchokera ku YouTube ndi $3,000 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana
5.2 million kwacha, ndipo ndalama yochulukitsitsa imene Rayvanny akupeza kuchokera ku Tanzania ndi $48,100 za ku America, zimene tikazika m'makwacha akuno kwathu ku Malawi zikwana 83.5 million kwacha. Pano tsopano tafika pa namba 2, ndipo pa namba 2 kuno kwathu ku Malawi kuli Dr. Namadingo, ameneyu ndiye oyimba amene ali ndi subscribers ochuluka kuposa anzake onse kuno kwathu ku Malawi, chifukwa iyeyu ali ndi subscribers okwana 261,000 pa YouTube, ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupeza Namadingo pa mwezi ndi $429 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 746,000 kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene Namadingo akupeza pa mwezi kuchokera ku YouTube ndi $6,900 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 12 million kwacha. Kuchoka pa namba 2 ku Malawi tipite pa namba 2 ku Tanzania. Pa namba 2 pali mkazi yekhayo amene akupezeka mu mndandanda umenewo amene ndi Zuchu. Iyeyu ali ndi subscribers okwana 3.5 million, ndipo ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi iyeyu ndi $3,800 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 6.6 million kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene akupeza iyeyu pa mwezi ndi $60,800 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 104 million kwacha. Ndi nthawi ya pa namba 1 tsopano, ndipo tiyambire kuno kwathu ku Malawi. Pa namba 1 ku Malawi pali KOK. KOK ali ndi subscribers okwana 142,000, ndipo iyeyu ndalama yochepetsetsa imene akupeza pa mwezi ndi $567 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 986,000 kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene KOK akupeza pa namba 1 kuchokera kuno ku Malawi pa YouTube ndi $9,100 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 15.6 million kwacha. Tilowere ku Tanzania, ndipo ku Tanzania pa namba 1 pali Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ali ndi subscribers okwana 9.5 million pa YouTube, ndipo ndalama yochepetsetsa imene Diamond akupeza kuchokera ku YouTube pa mwezi ndi $7,000 kuchokera ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 12.1 million kwacha. Ndipo ndalama yochulukitsitsa imene iyeyu akupeza kuchokera pa YouTube pa mwezi ndi $111,000 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi zikwana 193 million kwacha. Mutha kuona pamenepa kuti oyimba kuno kwathu ku Malawi ali ndi mtunda wautali kuti afikire pamene oyimba anzawo amayiko amene zoyimba zawo zidafika pena ali. Apa ndiloleni akandipatse moni madera ena, osayiwala kuoneranso mavidiyo amenewa pano pa Factory 365 Media.